Ech begréissen Iech fir eng weider Emissioun vu MaTV. Fir eis Ausgab vun haut gi mer zréck op den Nationalfeierdag, deen an der Gemeng Mamer ëmmer 3 Deeg gefeiert gëtt. Ugefaangen zu Holzem a Capellen an da gi mer op Mamer. Wa mer eisen Nationalfeierdag feieren, dat wäert een och muer den Owend an der Stad gesinn, dann si mir alleguerten Lëtzebuerger. Mir feieren net nëmmen de Groussherzog, mee mir feieren och eis Heemecht, mir feieren eis selwer. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, mir feieren haut Lëtzebuerger Nationalfeierdag. Dat ass eigentlech den Dag vun eiser Natioun. A wann ech soen eis, da mengen ech als oppen Natioun. Well grad bei eis an der Gemeng wunne mëttlerweil eng ronn 100 Natiounen an enger Communautéit zesummen. An duerfir feiere mer och haut niewent dem Lëtzebuerg e bëssen och all d'Natiounen, déi bei eis am Land a virun allem bei eis an der Gemeng zesumme liewen. Mat eisem Nationalfeierdag besënne mer eis och der Geschicht, der Kultur, der Sprooch, den Institutioune vun eisem Land. Mee och an dem Land selwer besënne mer eis an hire Leit, déi hei wunnen an hei schaffen, déi fréier hei gelieft hunn an och déi mol nach net gebuer sinn. Well eng Natioun, dat ass keng provisoresch Erfindung vun der Geschicht, eng Natioun ass eigentlech gemaach fir unzedaueren. D'Geschicht vun eisem Land, vu Lëtzebuerg, déi ass eigentlech eegen. E klengt Land, wat mat vill Fangerspëtzegefill, Geschéck an Determinatioun lo schonns bal 180 Joer seng Onofhängegkeet konnt sécheren. Lëtzebuerg, Dir Dammen an Dir Hären, huet awer och seng Kultur, seng eege Musik, Se huet seng eege Literatur, seng eege Konscht, seng Gebräicher, vun der Oktav iwwer d'Sprangprëssessioun bis zur Schueberfouer. Jo, mir hunn, och wann dat heefeg verkannt gëtt, mir hunn eis eege Lëtzebuerger Sprooch an duerfir si mer vill, zu ganz vill, extrem houfreg. An ech géing och soen, contrairement zu deem, wat dobaussen heiansdo verzielt gëtt, d'Lëtzebuerger Sprooch lieft eigentlech méi wéi jee. An eiser Chamber, do gouf, a vill wëssen dat vun Iech, bis 1984 Franséisch geschwat. An der Chamber ass et scho bal e Faux pas, fir net Lëtzebuergesch ze schwätzen. An de Gemengeréit gëtt Lëtzebuergesch geschwat, queesch duerch d'Land. An de soziale Medie kommunizéieren d'Leit op Lëtzebuergesch. An den Noriichten, rtl, An alles dat, wat do ronderëmmer steet, Lëtzebuergesch. Am Kontakt mat den Institutioune schreift Der hinnen op Lëtzebuergesch. D'lëtzebuergesch Sprooch ze schwätzen an ze verstoen, dat ass och eng Konditioun, fir iwwerhaapt kënnen d'Lëtzebuerger Nationalitéit ze kréien. An d'Aschreiwungen an d'lëtzebuergesch Coursen, déi waren nach ni esou grouss wéi elo. Mir fanne bal keng Titulairë méi, fir der ze halen. An och hei am Land ass d'Lëtzebuergescht als Integratiounssprooch wäit iwwer déi reng Lëtzebuerger Nationalitéit héich geschat. Och d'Net-Lëtzebuerger wëllen an dierfen a solle Lëtzebuergesch, eis Sprooch, schwätzen. Zu eisem Land, Dir Dammen an Dir Hären, zielen awer och eis Institutiounen. Dat ass virop eng onofhängeg Justiz. Dozou zielt och een demokratescht gewielte Parlament mat de Vertrieder vum Vollek, an dozou zielt och eis Monarchie. Jo, an dat Zesummespill mat de Pouvoiren vun engem Parlament, mat dem Pouvoiren, der Onofhängegkeet vun enger Justiz a mat dem Rôle, deen d'Monarchie an eise Monarch als Herrscherfamill solle spillen, alles dat. ass gereegelt an enger neier Verfassung, déi net méi spéit wéi den éischte Juli, den nächste Freideg, wäert a Kraaft trieden an déi och den eenzelnen Institutiounen hire Rôle gëtt, esou wéi dat an engem moderne Land gefillt a soll sinn. An och hei ass et wichteg, dass déi Institutiounen net eppes reng Abstraktes ass, mee déi Institutiounen, déi liewe mat dem Häerz a mat de Séil vun deene Leit, déi se opfëllen. Si ginn der Institutioun dat, wat se brauch, fir richteg ze ootmen. Dach, Dir Dammen an Dir Hären, wësst Der, dass mer awer e bëssen e speziellen Nationalfeierdag feieren. De Covid, jo, deen hu mer lues mee sécher hannert eis gelooss, mee dee Virus, deen huet bei ganz ville vill a grouss Spueren och hannerlooss. Dat ass an eiser Wirtschaft, dat zielt bei ville vun eis um Niveau vun der Gesondheet a mengen ech bei ganz villen op dem Gemitt. De Krich an der Ukrain, deen dauert och elo schonns méi wéi 16 Méint an en Enn ass nach net a Siicht. Mir hunn och doduerch eng Energiekris, mir hunn eng héich Inflatioun, mir hu politesch a wirtschaftlech Ongewëssheet iwwert eis Grenzen eraus an Europa an esouguer iwwert de Kontinent eraus. Zu Lëtzebuerg si mer och net verschount vun de Problemer. Mir hu Problemer um Wunnengsmarché, eng steigend Aarmut gëtt et Och bei eis am Land an och bei eis an der Gemeng an souguer bei ganz villen, déi géint Loun a Gehalt all Dag, all Mount schaffen. Dat däerf een net ze ënnerschätzen, mä dat ass e ganz sensibele Chantier vun der sozialer Kohesioun, déi mer am Land, an eiser Gemeng an doriwwer eraus ëmmer ganz héich halen. An deem muss sech och souwuel déi national Politik wéi och déi kommunal Politik stellen. Alles dat ass extrem wichteg fir den Zesummenhalt vun der klenger Lëtzebuerger Natioun. A grad deen Zesummenhalt, dat ass eigentlech dat Fundament vun der Lëtzebuerger Natioun mat all hiren Net-Lëtzebuerger, déi hei wunnen, déi hei schaffen, mat hirer Kultur, mat hirer Geschicht a mat allem deem, wat der Lëtzebuerger Natioun eegen ass. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger. D'Gemeng Mamer, déi huet och de viregte Sonndeg gewielt. Ech soen am Numm vum Schäfferot Merci fir dat Vertrauen. Ech sinn hei op der Kap als Kaper Jong ganz besonnesch gutt ewechkomm. An et ass och duerfir eng Éier an eng Verpflichtung, fir eis Gemeng duerfir weider no vir ze bréngen, fir Iech a virun allem zesumme mat deene 15 Memberen aus dem neie Gemengerot. Dëst gesot, wënschen Iech och vun dëser Plaz e schéinen Nationalfeierdag. Als et lount sech eigentlech als oppen Natioun zesumme feieren an dat och mat Zouversiicht an d'Zukunft ze kucken, well grad de Courage a Krisenzäiten, deen huet aus Lëtzebuerg ëmmer dat gemaach, wat eist Land huet misste sinn a virun allem d'Leit bei eis doheem. hunn dee Courage gewisen, wann et drop ukommen ass. An an dësem Sënn soen ech, Vive de Grand-Duc, vive eist Land a virun allem vive eis Gemeng Mamer! Wou d'Rief laanscht d'Musel dofteg bléit, den Himmel wäin ons mécht. Dat ass eist Land, fir dat mir. Nationalfeierdag, vive eise Grand-Duc, vive eist Land, vive la commune de Dangé-Saint-Romain a virun allem vive eis Gemeng Mamer. Soen Iech Merci. Wéi all Joer op Nationalfeierdag ass ëmmer e grousst Volleksfest. Hei eise Reportage. Nationalfeierdag selwer, wou mer eng Rei Gruppen hunn, wou mer ufänke mat de Cookies, eng jonk Lëtzebuerger Funk-Hip-Hop Band, déi hir Hip-Hop Lidder selwer schreiwen, déi ganz flott Energie op d'Bün bréngen. Dono hu mer den Edsan, e ganz kreative Kënschtler. Mer fuere weider mat de Läb, déi hir Lëtzebuerger Hip-Hop Lidder selwer schreiwen, déi och ganz vill Spaass op der Bühn maachen, eng richteg Live Band. An dann zum Ofschloss, zum musikaleschen Ofschloss vum Nationalfeierdag traditionell eis Mamer Harmonie mat hire Frënn, mat hire Solokënschtler, mat dem Ricardo Vieiro, mam Kim Gires, mam Joël Gelhausen, dat Ganzt ënnert der Direktioun vum Stefan Weber, wat all Joers en Highlight ass. An dann eisen Ofschloss vum Nationalfeierdag natierlech, sou wéi mer en hei zu Mamer scho zënter méi wéi 20 Joer gewinnt sinn, eist grousst Freedefeier. Mäin kleng Sachet kann net schueden, alles ass erlaabt, ausser schminken ass verbueden. Hei bléist anere Wand, also genéiss emol des Bris. Keen Eva a keen Adam, hei ass en aner Paradis. Souvill Lust, Sau, raus, a Pläert déi um Still setzen, Fësch am Bulli, eis Kolleg ass sécher net de wäisse Ris. Also maach et eng op eeschter propper, schäissegal wann der breet oder bass, aus Sommer kritt e Schupp, da streck emol méi locker, soss ans Bobo kräischt dobäi wéi bei den Emo-Rocker. Hei sinn zwou gudde Mocker a mir wäerten et genéissen. Wann een dech nervt, kënns du gären op de Mound schéissen. Kritt schonn dat Bezéiung wéi am Prisong. Ass all ze sauren an vill Geschrei an danz mat eis op dëse Song. Maach Tabula rasa a befrei dech vun deem Dauerzoff. Gelaf ass fir dech do a spend der den néidege Sauerstoff. Gedréit bis eng Auer fréi op Woodstock. D'Welten eisen Shit, jo do kriss de néidege Kick drop. Ginn et der Jongen um Mikro, dat ass kloer. Allez, hanner du, da weis mer wann ech ginn der Hoer. Allez komm! Gedréit bis eng Auer fréi op Woodstock. D'Welten eisen Shit, jo do kriss de néidege Kick drop. Ginn et der Jongen um Mikro, dat ass kloer. Allez, hanner du, da weis mer wann ech ginn der Hoer. Jo, dir wëllt mat eis feieren, ma da wëll ech eppes héieren. Stëmmung maachen hei am Land ass net gläich blaméieren. Dofir zitt iech ganz einfach de Bengel aus dem Hënner a loosst iech verféieren vun eise schaarfe Männer. Wäerte representéieren am Fong nëmmen är Gedanken. Eis Hip-Hop mécht duuschtereg, dofir eng mol un ze tanken. Ee Promille, zwee Promille, fir dech mat eis bäi. A bass du ganz geléist, bass du beim FS dobäi. Looss dech goen, putain! Hal op mat deem Gejéimer, well an der schlëmmster Nout bass de letten Entertainer. Egal ob Wiesner, Texte oder einfach nëmme Party man. Osten aus dem Süde ginn iech alleguerten kal. Setz mat enger blosen Schauer vun Schlag. Mat Däitschen an der Këscht bass de och nach gëlle Fra. Vull beäntwert mes a sprang hir als Kand an alt Vull. Kack op dëse System an a looss virum Palais eng Spull. Sträich de Tierk oder Rosa un, Prosa ass do bei eis, ass jo alles wonnerschéin a voll un, bass de midd dovun an hues eng Aarbecht déi dech stresst. Spréng der Flucht tréif däi Geheem a komm dann an d'Rest, dës ass eist Fest, wou mir am Alldag no Vakanz sichen. Weis an äre Matgefangen a loosst eis un der Fräiheet richen. Danzt op den Dëscher, un der Staang oder am Käfeg, ass jo Paarungszäit, also gitt emol méi leefeg. Verbreet bis eng Love wéi um Woodstock, werft eis en Schëld, jo et kriss en héije Bluttdrock. Minetter Jongen um Mikro, dat ass kloer, allez Hannerdoer, eis Verwanne spillt der Hoer. Verbreet bis eng Love wéi um Woodstock, werft eis en Schëld, jo et kriss en héije Bluttdrock. Minetter Jongen um Mikro, dat ass kloer, allez Hannerdoer, eis Verwanne spillt der Hoer. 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 Datt de Läb zu Mamer spillt, déi Saach déi ass jo kloer. Mamer, wou sidd der? Ech wëll mol eppes héieren hei! Du bass esou wonnerschéin. Du bass esou wonnerschéin. Du bass esou wonnerschéin. Mäin Heem Lëtzebuerg, mäi Pass um Vitellis an den Hänn. Ech froe mech, firwat ass däin Horizont sou kleng? Dofir rees meng Gedanken fort, fir mer d'Land zu donnéieren. Mee ech muss soen, du bass grad am gaange mech ze kontrolléieren. Du mäi Land, du wëlls eis all an eng Schabloun pressen. Firwat wëlls du mech mat denger hellger Kroun erpressen? Ech wëll dach just meng Zäit mat där kreativ nëtzen. Mee du wëlls mir andauernd nëmmen an d'Gesiicht. Jo, soss wat? Allem viran gëtt am ganze Land Fête de la Musique gefeiert, sou natierlech och zu Mamer. Hei sinn d'Impressiounen. Summerprogramm zu Mamer, dat kennt der. Dat ass ofwiesslungsräich Gruppen, déi iwwert puer Wochen op verschiddene Bühne bei eis optrieden. Eisen Optakt maache mer traditionell ënnert dem Skyline op der Kiercheplaz op der grousser Bühn. Dat mat der Fête de la Musique, déi dëst Joer iwwert 3 Deeg geet, sou wéi och d'lescht Joer. Den Optakt vun der Fête de la Musique wäerten eis Schoulkanner maachen, déi an engem spezielle Projet mat der UGDA Museksschoul dra sinn, eng 120 bis 150 Kanner, déi zesumme Lidder vum Serge Tonnar wäerte sangen. Dir wësst, dass eis Fête de la Musique e ganz ofwiesselungsräiche Programm iwwer 3 Deeg ass. Dat ass Funk, Soul, Pop, elektresch Musek, Jazz mam Maxime Bender. Mir hunn d'Cristina Branco derbäi, eng portugisesch Kënschtlerin, zënter méi wéi 20 Joer aktiv, international ganz vill Optrëtter. Et huet scho 17 Albume erausbruecht, ass ganz bekannt fir seng Fado-Musek. Op Mamer wäert et éischter mat Musique du monde kommen. An dann eise groussen Ofschloss dëst Joer fir d'Fête de la Musique wäert de Jhon Rech mat sengen Dreamcatcher sinn. Gudden Owend Mamer, gudden Owend léif Elteren, dass der zu sou vill op dësem Freideg Owend heihinner komm sidd. D'Show ass déi vun de Kanner. Erlaabt mer just iech Merci ze soen, dass der dat alles ënnerstëtzt. Dir hutt gesinn, dass mer an dem Mäerz e groussen Event haten an dem Kinneksbond, deen zweemol total ausverkaaft war. Dat waren Är Kanner, dat waren d'Kanner aus eise Primärschoulen, déi dat alles hikritt hunn a wou mer iwwert d'Grenze vun eiser Gemeng wierklech dofir belount an och applaudéiert goufen. Ech sinn och frou, dass mer haut zu esou vill si bei dem Optakt, net nëmme vun dësem Concert vun der Fête de la Musique, mee virun allem vun alle Manifestatiounen, déi wäerten an den nächsten 3 Wochen hei op dëser Plaz sinn, ënnert dem Skyliner. A wann ech Iech nëmme nieft deem Concert vun haut däerf soen, dass mer an enger Woch, hoffentlech bei guddem Wieder an net herno bei engem Donnerwieder, d'Harmonie Gemeng Mamer hunn, déi wéi all Joers traditionell op Nationalfeierdag hei spillen, sidd häerzlech wëllkomm. An da kënnt och nach en Highlight, dee mer d'lescht Joer schonn haten, nämlech Den éischte Juli ass op dëser Plaz d'Militärmusik mat dem Johnny Logan. Also maacht iech bäi, wann der do nach gäre Plazen hätt. Nom éischte Juli ass hei Schluss an da gi mer an de Brill an dann hu mer nach 3 Samsdeger, wou mer och flott Concerten hunn op där Bühn donidden bei dem Pavillon. Dat gesot, vill villmools Merci. Merci den Organisateuren, hei den Léierpersoune vun der Gemeng Mamer. Merci dem Gilles Konsbrück aus dem Mann do mat der Sonnebrëll, dee fir all dat Technescht hei verantwortlech ass, zesumme mat sengem ganze Staff. A Merci virun allem och eise Leit aus dem Schäfferot, dem Roger Negri an dem Luc Feller. Jo, mir si bliwwen, dofir soe mer Iech och Merci a mir kucken, dass mer dat Zil, wat mer eis gestach hunn, an alles dat, wat mer Iech verspriecht hu schrëftlech a mëndlech, dass mer dat och anhalen. Flotten Owend iech alleguerten an d'Bühn ass op! Villmools Merci! An dëst war eis Emissioun vun haut. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an 3 Wochen erëm.